Kui tavaliselt võitleme talviti lume ja libedusega, siis sel talvel on esile kerkinud hoopis muu mure. Sopp ja pori, mis on linnatänavad muutnud nii mustaks, et ei jõua enam saapid puhtana hoida, või sunnib see auto pesemise asemel sellele hoopis käega lööma. Pori tuleb muidugi enda linnakeskkonnast ja siin on mitu varianti, kust pori siis satub tänavatele. Satub parkivatest autodest, mis parkivad niisugustes parklastes, mis ei ole päris parklana mõeldud, aga on parkimiskohad, kus ei ole kõva aluspinda, on kas suvel toodud kruus ja nüüd on muutunud poriks. Teine asi on ehitusobjektid, mis Tallinnas ikkagi on päris palju ehitusobjekte, ehitusobjektidelt sõidavad autod välja, veoautod ja kolmas on siis paar karjääri, mis ümber Tallinn on. Linn omal moel vastavalt võimalustele püüab võidelda nende asjadega. Me jälgime pidevalt ehitusobjekte, nõuame autode ja rataste pesu ehitusobjektidelt, munitsipaalpolitsei koos keskkonna kommunaalametiga teeb reide. Loomulikult me kutsume edaspidi kogu aeg ka eelmise aasta lõpus juba kutsusime üles mitte sõitma naastreffidega linnas. Linn on teinud ka karjääridesse reide nõudes rataste pesu. Selle nõude mitte täitmisel on tehtud trahvegi. Ent abilinnapea sõnul on siiski suurem probleem ehitamine linnas ja mitte kõvakattega parklad. Üks probleem karjääridega siiski on. Veokastid on tihti katmata, aga see on juba nagu politseipärus. Ma tema peab jälgima, et veokastid oleksid kaetud, et sealt midagi välja ei lendaks. Ja noh, praegu, kui me ütleme, et praegu on pori, siis suvel samamoodi on tolm, eks ole. Ja siin eelmised aastad ongi olnud Lasnamäe elanikel probleeme. Me oleme teinud reide veokarjääri, me oleme nõudnud karjääri kastmist. Me oleme eelmise aasta lõpus saime seal asfaldi tehase välja, mis noh, takistas inimestel hingamist. Nii et Tallinna linn teeb oma võimaluste piires ikkagi päris palju.